Hehpihna tawh na tate uh biakinn sung limlim a phone nong khoihsak loh ding uh Jesu min tawh thu ngen nuam ing ei aw. Ahi thei le bang no zong khoih kei leu cin ung ngen nuam lai ing. A mi neih loh nei lah hi nawn sam lo i ciangin ah. Biakinn khat bang ka kikhop leh a biakinn mai uh ah amau mihau vive napin a phone teng uh koih phitphet uh e. Biakinn sungah kihihte a kisap leh creative booth om hi, tuate kiang a kisam bangbang la a kisate zongin video te zong na na ngen un ci zeu e maw. Tua khat i pattah kei le maw, a khuak uh pen man lo ding. Tuni i gen ding pen Gen Alpha le Gospel hi na. Gen Alpha kici pen leitungah thupiang thak khat hi. Silent Generation kici in ah, 1928 panin ah 1945 piangte na na letsak deuh thei uh le zong lungdam ding, in ah, 45 ma a piang kha khempeuh khut ung lik dih vo, 1945 ma piangte. 45 ma a piang, Masibula, Masibu no. Baby boomers kici in ah, baby boomers a kici in ah pen galpi khatna le nihna khit ciang a piang hi in ah, mi tam si luai ciang a ta hauh cih tak a hau nei zelzul mai. Tuate pen 46 pan 64 kikal a piang hi in ah, tua kikal a piang kha teng khut ung lik pak dih vo. 46 pan 64, Pa Pau om, Nu Niang, Nu Niang le Nu Ning le Ni Hau. Ok. Ung ding un la khatvei khut beng pak ni. Ei, baby boomers te, ta hau mahmah te amau. Lungdam ei, na tua kik vua le. Tua lo, Gen X in ah 65 pan 80 kikal a piangte. Ung ding pak dih vo, 65 pan 80 kikal a teng. Khut beng ni ei, 65 pan 80 kikal. Lungdam ei, lungdam ei, na tua kik vo. No pen Gen X te hi uh cei ve vak hei. Millennials in ah 81 pan 96 kikal a piang teng ding pak dih vo, millennials teng. 96 ma piang teng, ei. Ok, lungdam ei, khut beng ni ei, millennials teng na tua kik vua le. Ok, lungdam ei. Gen Z ci in ah, Generation Z. Ai kei leh, sorry, Australia pau ah, Generation Z. Ken American English zang khai ngei mai sa ko. Generation Z pen 97 pan 2012. Ung ding dih vo Generation Z teng. Ei, khut beng ni ei, lungdam ei. 2010 pan 20 kikal a piang teng ung ding dih vo. Those who were born between 2010 to 2020. Khut beng na tawh i muak dia. Lungdam ei, na tua kik vo. Thank you so much. Amau pen Gen Alpha kici ei aw. Gen Alpha a kicihna hang pen amau khang pan na khempeuh a thak hi ta. Tua hangah Alpha A a kipan kik. Amau khang pen phone tawh a piangkhawm masa pen teng. Tua i iPhone cihte 2007 a hong paikhia hi in ah, tua khit a piang khempeuh amau phone tawh hong piangkhawm masa pente hi in ah, amau pen na ngaihsut zia le pattah ding zia le leitung a muh zia uh ei a dang teng tawh kibang lo. Gen Z tawh themkhat kibang zaw lai-in, a hiang a Z te zong na tuam pian lai ahih ciang a, hihte pen Gen Alpha tuam vilvel hi kici lian. Tua ahih manin ah naupangte ading ka gen mah, nu le pa ading tam lo hong gen nuam ing ei maw. Next slide ah pai ni le. The term Generation Alpha kici pen Mark McCrindle, Australia te i laisiam khat in ah hong bawlkhiat hi in ah, 2010 in ah, McCrindle in ah Generation Alpha ci amah hong bawlkhiat hi in ah. Hihte pen amau pen Alexa cih khawng maw, Siri cih khawng tawh a tuamtuam tawh hong khangkhia khawm masa penpen, iPad tawh khangkhia masa penpente ahih manun ah Gen Alpha kici ei. Amau tawh kisai in ah 2010 pan 25 kikal a piangte pen Gen Alpha kici in ah, 2025 ciang amau khang pen leitungah a tam pen hong hi ding. Khang pen leitungah tam pen hong hi ta ding. Tua zawh ciangin ah technology tawh a nuntakna uh a pian pan uh a khangkhawm amau bek hi in ah. Tua zawh ciang kum 10 hong hih ciangun ah leitungah a pil penpen khang hong hi ding uh ci ei. Ngaklah huai sa hia? Ahi zongin ah a dahhuai mahmah pen Gen Z te tawh hih Gen Alpha te pen bangci a kigen hiam cih leh, the anxious phone-based generation kici in ah, a cil a pen kitelsiam loin, ahi zong amau 2010 a piangte kum 10 hong hi ta uh ahih ciang a, a khuak uh a paizia pen mipilten kan thei ta in ah, tua tu kum a hong suakkhia laibu nih hi tegel in ah amau pen bang hong gen hiam cih leh, phone tawh khangkhia uh ahih manin ah midang tawh kizop dan siam loin, midang lak khawngah hong om ciangun ah mi tawh kitelsiam loin mental health crisis, lungsim cidamna pen, lungsim cinatna pen khangdang khempeuh sang Gen Z te le Gen Alpha ten, 97 khit nunga piangte le hiten pen A dangdang teng sang nak neih zaw. Tu laitakah numei amau le amau kithat pen leitungah a sang penpen hun hi inah, a tamzaw pen 97 khita piangte vive. Numei, female suicide pen a highest rate pen tu laitak maw. Inah tua The Anxious Generation kici pen hong zoom leu cin themkhat en nuam hang ei he. Hih pen Jonathan Haidt, New York University a social psychology professor pa inah tu kum a research hong bawl uh pana hong muhkhiat hi inah, leitung mihing pian zawh pan 2010 a piang teng pen leitung amau ma piang khempeuh tawh a khuak kibang lo ci zen e. 2010 khita piangte pen phone tawh piang uh ahih cianga, tua masiahsiahte pen play base, khat le khat kimawlna tawh khangkhia inah, nu le paten a et loh ciang bang amau na kisuheh kha unah, na kimawl un, an kingai kik un, tua pana damdama hong khandan hong hoih inah, a lungsim uh khandan hong hoih in midang tawh kithuah thei ci e. Ahi hanga hih Gen Alpha te pen phone based childhood, play base hi nawn lo inah, midang tawh kimawl hi nawn lo in, phone tawh kimawl khang masa penpente uh ahih cianga bang thu hong piang hiam cih leh, a dang teng sang lungtom zaw ci e. A phone uh suh leu cin tangtel sihtan banga hong that zo ding zah heh thei uh hi ci. Midang tawh kizom siam nawn lo, lungduaina tawh khangkhia khawm lo ci. Lauhuai mahmah ta maw. A phadiak inah phone a zat uh pen pasal sang numei a dingin hoih lo zaw lai. A phadiak social media bang tua Facebook, Instagram, TikTok i cihte. TikTok zah vala a memory uh susia leitungah om lo hi lai ei. TikTok in pen 6 seconds bek concentration a nei thei dinga, hoihtaka na ngaih theihna pen second 6 bek a nei thei dinga TikTok in bawl e a khuak uh. En no minute 40 ka thugen sawtsa, hiten second 6 sawtsa ding hita. Second 6 sunga thu khempeuh gen man ding. Bangci mawk ding. Tua ahih cianga, Australia kumpi in zong, ka theihkhelh kei leh mai kum hiam pan khat inah, kum 14 a phak ma uh maw, kum 16 phak ma maw, social media, Instagram, Facebook, TikTok cihte zang thei lo dinga thukhun hong bawl ding ahi ve. Tun America hih laibu hong paikhiat paninah sanginn pawlkhatah, sanginn limlimah phone le iPad te zang lo ding ci a thukhun hong om ta. A sawt lo ah Australia zong tung ding, kei lungdam mahmah e. CVC ten zong inn khempeuh a naupangten iPhone le iPad zang lo ding ci khat thukhun bawl leng. Re-engage boys in real life ci inah a lamdang mahmah pen, dena a siamah nu nong genna zau hia. Junior ten a mawhna uh a gelhna uh ah, sanginn a ka lawmten za teptep ding ang sawlin ken Kha Siangtho huhna tawh nial zo ci. I naupangte tua sen i tai maw? Amau a dinga guaktang man hoih lo i cihte khawng zong pen a nisim mu uh hi ta in lamdang nawn lo mawk e. Tua khangah ang khangkhia uh hi ta. In a khuak uh amau mi tawh kithuah lo, phone bekbek tawh paito ahih cianga a khuak uh a ngeina ei tawh kibang lo inah, mi tawh kithuah siam lo inah, depression nei baih pha deuh. Lungke baih pha deuh. Tun ung a kilau penpen, hihte nasem thei dingin ung om leh na kisemsak leh a boss te un tai kha leh amau le amau a kithah ding uh kilau pen nei ve tu laitak. Amau phone bekbek tawh khangkhia ta uh ahih cianga, Pasian um lote bang nipi ni zong nei lo lai uh ahih ciang, biakinn a pai lo unah phone khoih loh hun nei lo lai un nawngkai mahmah. Ei Pasian umte hehpihna tawh na tate uh biakinn sung limlim a phone nong khoihsak lo ding uh Jesu min tawh thu ngen nuam ing ei aw. Ahi thei le bang no zong khoih kei leu cin ung ngen nuam lai ing. A mi neih loh nei la hi nawn sam lo i cianginah, biakinn khat bang ka kikhop leh a biakinn mai uah "No phone inside this church" kici e, Mangkang biakinn khatah. Amau mihau vive napin a phone teng uh koih phitphet uh e. A kisap leh biakinn sungah kihihte a kisap leh tua ka creative booth om hi, tuate kiang a kisam bangbang la a kisate zongin video te zong na na ngen un ci zeu e maw. Tua khat i pattah kei le maw, a khuak uh pen man lo ding. Naupangte bek na sak uh le nupi papi in zong i tamzat luat le tua ci thei veve maw. Hih lai-ah Jonathan Haidt in tua laibu a gen pen, "We have overprotected kids in the real world and underprotected them online." En pen a pualamah na kepbit sawm lua, lampi a kan ding khawng kep sawm lua, vaksak lo. Ahi zongah online ah pen a sia tampi om ahih lam nu le pan kithei loin, a online uh pen kikem loin, a taktakin a online pan siatna tamzaw hi ci hi, hih laibu in ah. Na um uh hia? Maw? Kum 14 naupang khat in hong hopih in maw? A omna khua bel hong gen kei ning, ei mi hi. Kum 13 ka hih pan pornography, numei pasal lumkhawm ka en in, ka zongsang in ah. Tun numei ka muh nak le guaktang bekin ka mu ci. Leitung siatna kipan baih peuhmah hi maw? I junior te a sangin uh a lawmten nganza i cihte a tep ding khawnga zol khin ta hi maw? Ei kilungmuamsak mahmah. Ngaihsut ding tampi om, a siamah nu in hong genkhia ngam lo hi in, thudang tampi zong hong gen le ung na lunghimawh ding uh tampi om e. A siamah nu in kei kiang hong tun in ah i ci bang zek a kum uh tawh i etkhop ciang. The terrible cost of a phone-based childhood pen ah, for a little over a decade, we have been raising children in an environment that is hostile to human development. We need to change that now. Phone tawh naupangte i pattah mawk pen, a cit loh uh ciangah phone khawng i piak, phone tawh i kep naupang pen, Pasian le leitung in ah tua dan a khang ding a naupang a bawl hi lo ahih manin ah, a khandan uh, a khuak uh a pongman a khang thei lo in ah, gal lai-a om zah in ah phone tawh naupang khankhiatsak pen lauhuai hi ci. Pau khawng hong siam hak uh le lamdang sa lo ding kai ve. A khuak uh tampi effect ahih ciangah. Of course, inn sungah pau nih za munte zong pau thei hak deuh maw? Mangpau le ei pau bang a zak khop mun uh leng pau thei hak deuh ding. Tua lo zong a phone khawng uh tawh hong nak buai luat uh leh speech impediment khawng nei thei veve uh. Siatna tampi om ahi maw? Lauhuai veve, a ette uh en thei lo lai. Nunglam bang naupang kum 4 khat ka nungah kimawl in, "Oh, the middle finger," ci-in ah, hih khuttal kilah pen amau nuihpih lialia thei khin ta uh e, kum 4 ten zong. Hong siang gen mai ning ei, no om loh ciang maw, F words khawng na tate uh nak zat mahmah ta e. Kammal hoih lo lo khawng. A nu le paten zong zang na hi uh tam bel thei kei ing in ah, na zat ding uh bel hong lamen sam kei ing in ah. Ahi zong koi teng pan hong sin uh hi ding, lauhuai mahmah e. Ok, tua ciang nu le paten i tate dinmun i theih nading hi in ah, a tuam vilvel, phone tawh, TV tawh kigamla theithei ah a koihkoih na tate uh maban hoih ding hi ziau. Topa thupha tawh ka tau kum 2 hi ta in ah, ko TV nei nai lo in ah, kisa thei kai ve, tua pen ka lungdam ahi ve. Nei pak lo mai thei lai kai ve vua. A hang om maw, i koih lohna a hang om. Pasian in ta hong piak ciang a hih theih lai siah, ko bang hampha pi le pu om in ah, pi le pu in hong kepsak thei. No pi le pu om lote peng tuan lo hi uh cei, Pasian no tavuan ding hong piak maw. In mailamah a khuak khawng hong hoih kei a, a lungsim wire, brain wire uh, a dopamine khawng uh kikhahkhiat ding zang kikhahkhiat theih kei a, haisim milmel le pil milmel hong thuah uh leh no mawhna hi ding e, hong siang gen suk ziauziau ning e. Phone i zat ciang plaque kici i khuak a toxic kha kikhol kikhol e. Tua pen kikhol pen a kihah siang kei leh putekte natna naupang cikang nei ding uh e, na mangngilh baih cih khawng. A gen ding uh, a ban a kizom gen thei lo cih khawng hong buai ding uh. Tuate pen phone zatna, photons, phone i et screen i et ciang photons i khuak a lutin, tuate na nin i neurons a na koih e, tua ninten i khuak haisak thei maw. Ka ta pen pil mahmah na ven zong hai na ciang nei ve aw cih pen hong tam mahmah ding ahi ve sawt lo ciang. Phone tawh na khaikhiatsak uh leh. Tu zong i tua ci pianpian ta hi. Ai kei leh ei a picing teng ho tua ci ta hi maw le. Ok. Educationist lamten gen le uh gen ding uh tam mahmah kha in cin, Gen Alpha te tawh kisai. A zong tua ciang gen ni na. Lai Siangtho in hell a kuate pai ding cih gen a leh. Na kum zau kong et ciang pianthak loh dingin upa lawta i ciang hehpihna tawh na piangthak unla. Hong ki-counseling kei le zong, no le no ki-counseling in zong pianthak theih ding sen hi ta kha in cin. Hell i cih pen Pasian in dawimangpa le a nungzui vantungmi Pasian thumang lote dia bawl hi, mihingte dinga bawl hi lo. Ahi zongin Pasian thu i man loh ni ni pen dawimangpa lamah kipang hi ziau ahih man ei zong dawimangpa pai nadinga pai ding hi ve. Tua ahih man Jesu i neih kei leh ei hell a pai ding hi man, ciamnuih khawng a batte hang, nuihzak huai ding a batte hang, tu-in pusuaksuk in ah nunga Khalkhate a sipa danin ah lampi ang kitaih kha inla, si leng vantung i tung takpi tam? Suama khat i piak man biakinn i pai man a tung ding hi lo. Jesu i neih takpi le i neih takpi lo kinga ahih man i nei takpi tam? Siang gen mahmah leng tu zawh kum 50 khit ciang ei tua ta nei khin siah pen hih leitungah kiom nawn lo ding ei ve. Vantung i tung takpi mah tam siang gen leng? Kician mel lo a hun zatzat ding pen lauhuai veve maw? I cian sinsen kei leh nui hiuhiau a, nui kia ding kikhel hi ta cia kap suksuk thei e. So hell i pai tam? Iron Man pen ka thangah mahmah pen a bom zuak dinga a pai leh a bom puak tam in ah, siavuan khat in ah lungtang a tuh bawlsak in ah, tua a lai-ah a kang kiukeu pen a lungtang a kepna hi ve. Tua kem kei leh tua mun sia leh pen amah si thei ding. Dawimangpan pen i lungtang hong zawh sawm a ngaihsutna ahi lo lo hong pia thei e. Tua hangah naupangte kiangah na ngaihsutna uh pen Iron Man bangah na kep ding uh hi ci hi ung e aw. Stanford University ten ah tuma kum 40 lai-a research hong bawl un, the marshmallow experiment kici in a za ngei teng khut hong lik dih vo, marshmallow experiment. Marshmallow experiment. Ngainu in za ngei, a dangte. Tua pen maw, hong gen ning in ah, kitam gen lo tai cia ka gen nuam lo in, za lo na hi uh leng gen ning in. Ahi hang a kigen ngei lo khat hong hilh nuam ka hi ve. Marshmallow experiment kici pen, moh muam khum ci mai lo dia i pau a. Marshmallow pen naupangte mai-ah koih un ah, khan khat a naupang khat ta koih un. Tua scientist pan ah, hih kei minit 15 va pusuak dingin, kong pai cianga na na nek nai kei leh hih muam khum pen a khat hong piak beh ding hing ci e. Ahi zong na na nek leh bangmah hong piak beh nawn lo ding ci. A video zong om ahi ve. Naupangte mai-a muam khum koih. Hih dan a koih in ah, amah a pusuah cianga naupang pawlkhat in kinawh taka lai nep ah, pawlkhat in, "Wah," ci a ci khong ling kei e, ne nuam lua in a kidek zo lo ne gawp. Pawlkhat in ngak tite, minit 15 khit ciang kipiak beh. Kum 40 khit ciang tua taka naupang khempeuh a nuntakna hong en kik uh a theikhiat uh maw? Khatna, muam khum a siapa hong pai kik ding ngak zo lo a, la a a ne pahte pen a tangpi a zungol vei le kham thei hih suak. Amau le amau ki-uk zo lo. Ngakte ta napi in a ngak suak lote zong lawhcing mel lo suak. Ahi zongin a ngak suak zote pen a vek un a mi lawhcing le leitungah mi nuamsa vive suak. Tua teng pana hong theikhiat uh pen nopsak ding pen ngak zo leng kilawhcing hi ci hong theikhia uh e. Ahi zonga tua ciang pen kitam gen, a kigen ngei mel lo pen ken zong hih ka ki-prepare laitak a research ka sim le ka theihkhiat Pathian a. Tua teng pana tunai ang kitheikhia thak pen tua naupang teng, tua lawhcing khinte nu le pate hong ki-et cianga, naupang moh a la baih le la baih lote nu le pate hong ki-et ciang, a nu le pa kamciam a thumante tate lawhcing. Cihnopna bang, naupang kidek zo a moh a la pah lote pen kuate hiam cih leh a nu a paten tua na hih leh tua hong pia ning ci-in a a pia takpite i telsiam hia? Tua na cih leh muam khum hong pia ning ci-in a a cih hang pia tuan lo. Na na thumang le kong pai kik ciang tua hong hihsak ding ci-in hihsak tuan lo. Tuate tate pen, a kihihsak lote tate pen lawhcing lo. Mi muang thei nawn lo. Ok, hamphat nading e nak le ci ngak zo nawn lo. Ahi zonga a nu le pan kamciam a piak, a kamciam a semte, tuate taten, oh, hong kiciam khin hi ven ci-in ngak zo ci. Ei nu le pa tung na kinga mahmah cihna. Hih naupang teng lawhcin ding pen siamahte tung kinga lo, kei tung zong kinga lo. No tung kinga hi ei. Hong tangval khit uh, hih pawlpi a om suak lai uh a, Pasian thu a theih ding zah theih kei uh le bel kei mawhna hi kha inteh. Ken piangthaksak thei lo, Kha Siangtho bekin piangthaksak thei. Ahi zong mi gina le gina lo hong hih ding uh pen nu le pa tung kinga hi. Ka zawh nadingin a nu le pate kiang, na tate uh maw, Pasian nasem ding. Ka cihnopna nunglam Pasian nasem i cihte, kuate a gen khin tang maw, i secretary pa bang lawp lua, i pawlpi group ah hong post thuahthuah zezen. Pasian nasem i cihte i cih pen. Na tate un maw, Pasian adingah a nuntakna hong piakhia vilvel a, nunglamah nuam hi i muhte khong, lampi kiangah pai-a Pasian thu gen ngamte, vanleng sungah lengkhia dingah Pasian thu gen ngamte, tua danah Pasian leitung lam la pil napi-in Pasian thu la haipih ding na deih uh leh maw, na tate uh. Tuate kidek uh, tuate hih kei uh cih sang maw, tua zong om mah. No deihna nial un cih zong om mah. Ahi zongin ah tua sang maw, thu ngen unla, Pasian in lungtang thak a piak ding ngetsak le uh cin. Pasian na a sep nak uh leh, Pasian a lungkimsak nak uh leh, lungdam ngaungau lungtang a neih ding thu ngetsak le uh cin. Afghanistan a missionary in kuan le uh zong, nek ding nei lo un om le uh zong, tu laitakah ka zawn zong Pasian deihna nuai-ah om hing cih thei le uh, lungdam ding uh ahih man lungtang thak ahi ve kisap uh. Tua hangah Topa Jesu in Nicodemus kiangah, aw, thupi lua teh, ahi zongin na pianthak ding kisam ci, lungtang thak kisam. Hih naupangte Australia hong gina uh, Pasian hong phawk uh hen cih na deih uh leh, sikan hi lo a kisap uh, lungtang thak hi. Sikan hi masa lo, lungtang thak. Pasian thu a man nak uh leh a lungkim ngaungau ding. Tua hih kei uh ci-in ah, a dang a nuam zaw i hihsak theih kei leh, hih kei uh cih bek pen in amau kho zo lo ding. Hih kei uh i cih leh a nuam zaw i piak theih kul. Pasian thu mang kei uh i cih ngei, Pasian thu mang uh i cih ngeingei leh, leitung thu mang kei uh i cih ngeingei leh, Pasian thu sung a nopdan i theihsak kul. Pasian thu sung a nopdan a theih nading uh, tua naupang ahih lai thei lo ding uh, a nu le pa'n Pasian biak ciang nuam a sa uh hia? A nu le pa'n innkuan kikhop a neih ciang nuam a sa uh hia? Thu a nget uh ciang nu le pa'n nuam a sa hia ci-a tampi hong kinga ding hi. A zo nuam hi veng, thusuak hong tam lua, gen zek lai ning. Thusuak sang lo tengin hong maisak vo. Naupang khat nuntakna a impact, huzap a lian penpen bang hun hiam cih leh, tun naupang pawlkhat in naupang le nute, mipil pawlkhat le pawlpi pawlkhat in naupang le nute kituamkhop pen deih nawn lo e. Tua hangah i worship a naupangte i omsak tangtang, tua khit ciang Sunday school a i paisak pen i deihna om ahi ve. Thanghuai phial le uh zong. Naupang nuntakna impact a powerful penpen bang hiam cih leh kum 14 a phak ma vua, biakinn ah a nu le pa'n Pasian bia a mittang a mu a, a bia bek hi lo, Pasian biak nu le pa'n nopsak, nopsa taktak uh e cih naupang in a muh pen tua zah val a powerful om lo hi ci. Tua pen a langkhat leuleu ah biakinn a nuamsa napi-in inn a tun ciang uh a tuam ahih leh tua zah val a naupang a dingah lauhuai om lo leuleu, biakna pen kineihkhemna hi ci leuleu. Ahi zongah biakinn sungah la nuamsa, inn sungah la Pasian phat nuam a sak ngeingei uh leh tua zah val a naupang psychology a dingin ah, naupang lungsim a dingin a hoih om lo hi kici ei aw. Tua ciang Pasian i biak ciang khut lik ngam lo na om uh leh, na tate un zong hong lik ngam kei leh lamdang na sak loh ding uh. Siatna lamah nang kalsuanna lamlam na tate pen hong double ding, hoihna lamah nang kalsuanna lamlam na tate hong double ding ahih ciang, nakpi takin ah i hanciam ding kingen nuam hang ei. Naupangte a pianthak ding uh hanciam ni maw? Lungtang thak hong neih ding uh. Tua zawh ciang Iron Man bangin ah a lungtang uh hong guard zawh ding uh hanciam ni. Hih ciangin ah ka hun hong zo ning, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam.